qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, nrog rau tsoom me kwv tij muam npaws nej sawv daws txhua leej txhua tus. Es zoo siab ntau thiab lub sij hawm ntawm no los kuv kuj muaj zoo lub caij lub nyoog, muaj zoo lub hwv tsam rov qab los mus npaj tau zaj dab neeg Luj Yam ntu 16 no thiab. Nyob rau Luj Yam ntu 16 no los kuv kuj los mus npaj tau cov ntsiab lus tseem ceeb lom zem thiab zoo mloog, yuav muab coj tuaj tham txuas zus ua ke rau hauv no, piav pub rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nrog rau tsoom mloog thiab tsoom saib txhua tus tau los mus nrog kuv koom thiab los mus nrog kuv mloog laus lub caij lub nyoog mus li ib nyuag pliag tom ntej no thiab. Yog li thaum nej cov ua phooj ua ywg nrog rau tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws, nej txhua leej txhua tus ho los mus koom nrog rau kuv thaum pib no lawm los nej sawv daws ho ua lub siab ntev es los peb sib coj qab thiab koom mloog nyob rau thaum pib no mus kom txog ntua rau puag thaum xaus seb kuv ho yuav muab Luj Yam ntu 16 ntawm no tham tau lom zem thiab zoo mloog txawv thiab ho yuav txaus ntshai mus zoo li cas thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Yog li ua ntej no kuv yuav thov los coj qab yaum caw tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg nyob thoob plaws rau hauv lub qab ntuj no, tsis hais tus kwv tus tij tus phooj tus ywg los yog tus nkauj tus muam twg nyob rau ces ntuj twg nyob rau sab ntuj twg, los thov nej ho laug zias nej lub sij hawm los mus koom nrog rau kuv nyob rau Luj Yam ntu me ntawm no lub sij hawm caij nyoog thaum pib mus kom txog rau lub sij hawm caij nyoog thaum xaus, seb kuv ho yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog mus zoo li cas thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Es yog li ntawd thaum nej los mus koom nrog rau kuv lawm los nej ho nco qab ntsoov nias tus ntiv tes tsa thiab nias lub pob caum kuv los yog lub pob subscribe rau kuv. Es yog li cia kuv muab tham zaj dab neeg Luj Yam xws li tom ntej no rau peb tau mloog. Nyob rau lub sij hawm thaum Muj Lam los mus ob lub ntuj ntsuab xiab, hav zoov nuj txeeg los loj loj tas zog. Yog li Muj Lam los mus rau hauv ib lub hav zoov loj tas zog. Nyob rau ntawm tej ntoo ces yeej luaj thoob luaj tsu luaj ka tham liab tag li lawm. Yog li thaum Muj Lam los mus txog rau lub plawv zoov, kuj hnov tej me nas me noog los yog hnov suab nas suab noog nrog rau suab liab suab cuam sib nthe sib quaj zov pes zaum rau puag saum tej ntsis ntoo. Hnov tej me noog puj daum dab laug mas quaj kho siab zim rau ub rau no. Yog li Muj Lam nws los los mus tau ib nyuag pliag zoj, Muj Lam nws txawm los mus txog rau puag nraum ib lub zos. Lub zos ntawd mas kuj tsis loj kuj tsis me lawm thiab. Nyob rau ntawm lub zos ntawd mas lawv kuj ua tau ib lub khw noj mov nyob rau ntawd thiab. Yog li thaum Muj Lam nws los mus txog rau ntawm lub khw noj mov ntawd, Muj Lam thiaj li txawm los mus so thiab los mus zaum noj mov nyob rau ntawd. Yog li thaum Muj Lam los mus zaum thiab so nyob rau ntawm lub rooj noj mov ntawd, Muj Lam nws txawm nchuav cov dej ntawd coj los mus haus tos tus tswv khw ua zaub ua mov nqa los rau Muj Lam noj. Yog li Muj Lam nyob nyob ib nyuag pliag ho haus dej ntawd, tus tswv khw kuj ua tau cov zaub mov siav thiab kuj tsaws nqa los mus rau Muj Lam noj lawm. Thaum Muj Lam noj noj cov mov ntawd twb yuav tag los yog tias Muj Lam twb noj twb yuav tsau lawm, ua li cas Muj Lam nws mam li xam thiab ntsiag mus rau nraum lub qhov rooj. Ua li cas txawm pom ib tug yawm txiv los yog ib tug txiv yawg laus laus tas zog. Yog li thaum Muj Lam pom tus txiv yawg laus laus ntawd los mus zaum tib tug tshee nuj nas los yog tshee nkuj nkaws nyob rau sab nraud, ntxim li tus yawm txiv ntawd mas tshaib tshaib plab tas zog thiab nws twb tsis tau noj mov los mus tau li ntawm peb plaub hnub lawm. Yog li Muj Lam nws thiaj li ntsia ntsia mus, Muj Lam nws thiaj li txawm xav xav, Muj Lam nws thiaj li txawm muab tau ib qho nyiaj coj mus rau tus tswv khw, kom tus tswv khw ua kom tau ib qho zaub ib qho mov nqa los rau Muj Lam. Yog li thaum tus tswv khw ua tau cov zaub thiab cov mov nqa los rau ntawm Muj Lam, Muj Las thiaj li txawm muab ib lub hnab coj los mus ntim, thiab nqa kiag tawm plaws mus rau sab nraud, txawm muab cev kiag rau tus txiv yawg laus laus ntawd tias, Txiv yawg, nyob rau ntawm koj ua li cas zoo li koj yuav mus txom nyem thiab tshaib plab luaj li. Yog li koj tsis muaj tub tsis muaj ki los cas lawv ho tsis cia koj nrog lawv nyob, es koj ho yuav tuaj ib leeg li no nyob tib tug txom txom nyem thiab tib tug tshaib tshaib plab li no, es yog li koj puas muaj tub puas muaj ki os txiv yawg? Thaum Muj Las nws noog li no tas rau tus yawm txiv laus laus ntawd, tus yawm txiv laus laus ntawd nws thiaj li txawm teb thiab hais rau Muj Las hais tias, Me tub, nyob rau ntawm kuv ces yeej tshaib tshaib plab tas zog li. Kuv yeej tshaib tshaib nqhis nqhis xav los thov mov noj nyob rau tej khw los kuv thov txog qhov twg los luag ntxub luag cem, luag ntiab kom kuv txhob nyob rau hauv lawv tej kiab tej khw. Ib tsam kuv niag tsw tsw ntxhiab tsw tsw phem ces mus nyob rau hauv lawv tej kiab tej khw, ces yuav ua rau tej tub lag tub luam, tej neeg dhau kev tsis xav los mus noj mov los mus so noj mov nyob rau lawv tej khw lawm. Es yog li kuv thiaj li lam los mus zaum nyob rau sab nraum zoov no. Thaum twg yog hais tias cov tswv khw tej tug ho hlub no ces ho nqa ib qho tuaj mus pub rau kuv noj xwb. Es yog li kuv yeej ua li no tuaj mus tiam sis mas yeej noj tsis txaus li ces tshaib tshaib plab tas zog li. Kuv ces yeej nyob zoo li no xwb. Kuv nyob ib txwm tsis muaj tub tsis muaj ki, yeej tsis muaj leej twg kam hlub kuv kiag li os me tub. Yog li thaum tus txiv yawg piav li no tas rau Muj Lam, ua rau Muj Lam ib ke xav ib ke quaj, kua muag ces poob dawb vog. Muj Lam nws thiaj li txawm xav kiag tias, Ab, ib txwm kuv lam yug loj hlob los li no xwb, kuv yeej tsis paub hais tias kuv txiv zoo li cas, lub ntsej lub muag zoo li cas, tus neeg coj li cas, nrog rau kuv pog thiab kuv yawg es ho zoo li cas. Ua li cas kuv pom tus yawm txiv no es kuv yuav mus nco kuv txiv thiab nco kuv yawg kuv pog ua luaj li ne? Thaum Muj Lam nws xav xav li no tag, Muj Lam nws thiaj li txawm hais rau tus yawm txiv los yog tus txiv yawg ntawd tias, Txiv yawg, nyob rau ntawm koj kuv tsis paub hais tias hu li cas, tiam sis mas kuv tsuas muab koj hu ua txiv yawg thiab yawm txiv no xwb es seb qhov twg ho yog, es wb ho lam yuav li ntawd. Tiam sis mas ua ntej thaum kuv yuav ncaim ntawm koj mus no kuv xav noog koj me ntsis, yog li koj nyob rau lub zos twg thiab tsis tas li ntawd, koj twb tuaj mus rau tej zej tej zog no tau ho ntev no lawm ua li cas koj yuav mus khaub hlab ua luaj li? Yog li thaum Muj Lam nws noog tas li no rau tus txiv yawg ntawd, tus txiv yawg ntawd nws twb tsis khoom teb Muj Lam tag nrho, nws tab tom noj mov ceev nrooj thiab tib tug tshaib tshaib plab, noj mov nrawm nroos nrawm nroos ib nyuag pliag. Thaum tus yawm txiv ntawd twb noj nws cov mov tag lawm, thiab zoo li tus yawm txiv ntawd nws tsau plab nws ib nyuag muaj zog zog, nws mam li tham lus cus plaws mam li nrog Muj Lam sib tham. Nws mam li teb thiab qhia rau Muj Lam hais tias, Me tub, nyob rau ntawm txiv yawg ces txiv yawg laus laus tas zog lawm, txiv yawg nyob rau ib lub zos deb deb tas zog li. Mas txiv yawg twb tuaj tau kaum tawm hnub no lawm os me tub. Nyob rau ntawm txiv yawg ces nyob rau puag tom zos ces lawv ntxub ntxub lawv qias qias txiv yawg, es lawv thiaj li muab txiv yawg xa tuaj mus pov tseg. Ces txiv yawg lam taug kev tuaj dhau hnub tuaj dhau hmo, tuag rau qhov twg los lam nyob rau qhov ntawd xwb os me tub. Yog li thaum tus txiv yawg ho tham li no qhia li no tas rau Muj Lam, ua rau Muj Lam haj yam tu siab thiab kua muag haj yam poob ntau. Yog li thaum ntawd Muj Lam thiaj li txawm hais rau tus txiv yawg thiab los plhws kiag tus txiv yawg ntawd lub taub hau hais tias, Txiv yawg, ua li cas kuv yuav hlub koj luaj li os? Ua li cas koj twb tshwm sim los mus nyob rau ntiaj teb no, koj los laus li no lawm los tseem tsis muaj tub tsis muaj ki, los mus tu koj, los mus khwv rau koj noj, los mus khwv rau koj haus, es yuav cia koj tuaj mus hnub dhau hnub hmo dhau hmo, nyob tib tug khaub khaub hlab li no, ua li cas kuv yuav hlub koj luaj li? Yog kheev lam koj me me ces kuv muab nqa los yog muab zuaj kiag ntsaws rau hauv hnab, ces ntshe kuv yuav nqa koj nrog nraim ntawm kuv ib sab mus tag ib txhis. Ua li cas niam tsis zoo li xav, es nyob rau ntawm koj loj loj thiab koj ho mus tsis tau, kuv ho zuaj tsis tau koj ntsaws rau hauv hnab, los yog hais tias kuv ho coj tsis tau koj nrog kuv mus, ntshe koj yuav nyob txom nyem li no txiv yawg. Yog li thaum Muj Lam nws tham cov lus tu siab li no tas rau tus yawm txiv ntawd, tus yawm txiv ntawd thiaj li txawm plhws plhws Muj Lam taub hau hais tias, me tub, koj yog ib tug neeg txawj xav thiab yog ib tug neeg uas paub siab paub qis, yog ib tug tib neeg uas txawj hlub txog luag lwm tus, xam pom txog luag lwm tus. Yog li kuv thov ua tsaug rau koj pluas zaub pluas mov uas koj tau yuav pub rau kuv noj, es ua koj tsaug ntau ntau tas zog li. Nyob rau ntawm kuv kheev lam yog tias kuv lam muaj ib tug tub xeeb ntxwv es siab dawb siab zoo thiab paub siab paub qis li koj, ntshe kuv ua zoo siab txim txawj tag li os me tub. Thaum tus yawm txiv los yog tus txiv yawg laus laus ntawd hais li no tas rau Muj Lam, Muj Lam nws yuav mus tiag tiag lawm, Muj Lam thiaj li txawm muab tau 7 yuam nyiaj muab qhwv rau ntawm ib txoj khaub hlab thiab muab ntsaws rau ntawm tus txiv yawg ntawd lub hnab tsho. Muj Lam thiaj li txawm hais rau tus txiv yawg ntawd tias, txiv yawg, koj los laus tas zog lawm, es yog li kuv yuav coj tsis tau koj nrog kuv mus, kuv tsuas muab tau 7 yuam nyiaj no rau koj taug kev, tau yuav dej haus, tau yuav zaub mov noj xwb. Es yog hais tias tom ntej no kuv ho tau rov qab ntsib koj no los, nyob rau ntawm kuv mam li muab kom ntau zog ntawm no rau koj, thiab thaum twg yog tias rov qab tau sib ntsib no, koj thov txog kuv los kuv me nyuam kuv yeej tseem nco ntsoov, es kuv mam li muab kom tau raws li koj lub siab xav os txiv yawg. Thaum Muj Lam muab tau 7 yuam nyiaj rau tus txiv yawg laus laus ntawd thiab Muj Lam hais li no tas rau tus txiv yawg ntawd, tus txiv yawg ntawd thiaj li txawm sawv tsees thiab txawm hais kiag rau Muj Lam hais tias, me tub Muj Lam, nyob rau ntawm kuv yeej paub txog koj hais tias koj yog ib tug thawj hauv rog nyob rau puag tom lub nroog Nam Xas, thiab tsis tas li ntawd koj kuj muaj ib tug tij laug lub npe hu ua Luj Yam no, nrog rau ib tug thawj hauv rog uas lub npe hu ua Xob Laim no. Nyob rau ntawm kuv yog ib tug neeg uas paub tob heev li. Nyob rau ntawm kuv ntsia koj xwb kuv yeej paub hais tias tom ntej no yuav muaj teeb meem dab tsi. Yog li me tub, ua koj tsaug ntau ntau uas koj tseem muab zaub muab mov muab nyiaj muab txiaj pub rau kuv ua txiv yawg thiab. Es thov kom txij hnub no mus lawm yav tom ntej kom koj mus los kom lub ntuj pab kom lub teb pov, kom mus tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, kom mus dawb mus huv, kom koj coj tub rog mus ntaus rog nqis hav kom zog nchav, coj tub rog mus ntaus rog nce toj kom tub rog nrog koj mas nej sawv daws kom zog loj loj, kom tawm tsam yeej yeeb ncuab, kom nqa tau txoj kev muaj yeej nqa los mus rau vaj loog xwb. Es yog li nyob rau ntawm koj maj mus lawm no ces tej zaum kuv tsis cheem koj thiab, tiam sis mas koj mloog kuv tham ob peb lo lus no rau koj. Nyob rau 400 lub xyoo dhau los mus, mas tau muaj ob tug huab tais, ib tug huab tais lub npe hu ua, mas nyob rau ntawm ob tug huab tais no no mas, ib tug yog ib tug huab tais Hmoob, nyob rau ntawm ib tug mas yog tus huab tais Suav. Mas nyob rau ntawm ob tug huab tais no ib txwm nkawd ntaus kev phooj ywg zoo zoo ua ke tas zog. Tiam sis dhau los mus rau tom qab no, thaum koj muaj ib lub vaj loog kuv muaj ib lub vaj loog, koj muaj txhiab txhiab pua pua tus tub rog, kuv los kuj muaj txhiab txhiab pua pua tus tub rog. Koj tsuas yog hais tias tsim tub rog coob zuj zus, kuv los kuj tsim tub rog coob zuj zus. Yog li thaum no ob leeg tsis sib haum xeeb, ua rau ob leeg thiaj li txawm muaj txoj kev tsov kev rog loj thiab txaus ntshai heev li. Nyob rau ntawm tus huab tais Suav, mas nws lub npe hu ua Foom Xeem Yam no, ho nyob rau ntawm tus huab tais Hmoob, mas lub npe hu ua Yeej Tsab Lim no. Nyob rau ntawm Yeej Tsab Lim no mas yog ib tug huab tais uas loj tshaj plaws nyob rau ntawm peb haiv Hmoob, uas yog dhau los mus tau 400 lub xyoo no lawm. Yog li cov tub xeeb ntxwv ntawm Yeej Tsab Lim tam sim no ces txawm yog thawj hauv rog Luj Yam thiab thawj hauv rog Muj Lam, uas yog koj thiab koj tus tij laug neb ntag, neb ces txawm yog cov noob huab tais los yog noob nom noob tswv uas ib tiam dhau ib tiam, ib txheej dhau ib txheej. Yog li tsis ntev tom ntej no neb yuav ciaj nom ciaj tswv, ciaj huab tais thiab ciaj ua tus loj, thiab tsis tas li ntawd neb yog ob tug neeg uas muaj peev xwm thiab tshaj lij uas lub ntuj tso neb los mus nyob rau hauv txoj kev tsov rog, los yog lub ntuj tso neb los mus tiv thaiv cov niam txiv laj mej pej xeem txhua lub zos. Yog li neb yog ob tug neeg uas muaj peev xwm los mus nyob rau hauv txoj kev tsov rog, los mus tiv thaiv lub teb lub chaw, los mus muab roj ntsha puag lub teb lub chaw yam tsis khuv xim txoj sia kiag li. Yog li, nyob rau ntawm tus huab tais Suav uas lub npe hu ua Foom Xees Yias no, tam sim no nws cov xab leej xeeb ntxwv ces txawm yog tus huab tais Vaj Ntxwv ntag. Tus huab tais Vaj Ntxwv mas yog cov xab leej xeeb ntxwv ntawm tus huab tais Suav Foom Xees Yias no. Nyob rau ntawm tus huab tais Vaj Ntxwv tam sim no nrog rau nws plaub tug phooj ywg los yog peb tug phooj ywg uas muaj npe xws li tom ntej no tab tom yuav koom tes tuaj mus rhuav tshem thiab tuaj mus tawm tsam lub vaj loog uas muaj tus huab tais lub npe hu ua Tsab Xyooj Mim no. Mas nyob rau nplua rog tom ntej uas yog yuav tshwm sim rau tsib lub xyoos tom ntej no mas yuav sawv kev rov kev rog loj thiab txaus ntshai heev li, yuav loj npaum nkaus li puag thaum ub los yog hais tias puag thaum uas plaub lub xyoos dhau los mus no, uas tus huab tais Hmoob thiab nrog rau tus huab tais Suav Foom Xees Yias nrog rau tus huab tais Hmoob Yeej Tsab Lim nkawd nplua rog uas yog dhau los mus tau 400 lub xyoo no lawm. Yog li nyob rau nplua rog los yog kob tsov rog dhau los mus tau 400 lub xyoo no mas, nyob rau ntawm ob tug huab tais no nkawd cov tub rog mas ib tog no muaj txog li ntawm 100 tawm txhiab leej tus tub rog. Yog li thaum nkawd tuaj mus tawm tsam, nyob rau kiag thaum cov tub rog tuag tag nrho lawm, ob tug huab tais thiaj li txawm tau sawv los mus tawm tsam. Yog li thaum nkawd sawv los mus tawm tsam thiab sib ntaus sib tua nyob rau lub caij nyoog ntawd, ua rau tus huab tais Suav Foom Xees Yias tau raug tus huab tais Hmoob uas yog Yeej Tsab Lim xuas nws rab ntaj los mus txiav ua rau tus huab tais Foom Xees Yias ntawd sab tes xis tu nrho lawm, ua rau nws rab ntaj poob nrov nreeb rau hauv av. Thaum ntawd tus huab tais Suav Foom Xees Yias ntawd ntsaj ib suab nrov nrov nws thiaj li txawm ua tiag nyiaj khaws nkaus nws rab ntaj yav tom no mus txiav tib teg dhau plaws rau tus huab tais Hmoob uas yog tus huab tais Yeej Tsab Lim ntawd sab npab yog sab laug tu nrho thiab. Yog li thaum ntawd Yeej Tsab Lim nws siv nws sab tes xis los mus tawm tsam nrog rau huab tais Suav Foom Xees Yias sab tes laug. Thaum nkawd rho ib leeg sab tes los mus sib ntaus thiab sib tua ntawd, ua rau xob tua ib teg los mus, ua rau nkawd ob leeg txawm cia li tuag tag nrho lawm. Yog li nplua rog uas yog 400 lub xyoo dhau los mus no kuj yog ib nplua rog uas loj thiab txaus ntshai, uas yog raug lub ntuj txiav txim muab nkawd ob leeg tua tuag lawm. Yog li thaum ntawd los mus lub teb lub chaw thiaj li txawm nyob tiaj tus los mus tau txog kiag li rov qab txwm nkaus tau 400 lub xyoo no lawm. Yog li tshuav tsib xyoos tom ntej no xwb ces rov qab txog lub caij nyoog uas nyob rau puag yav ntuj thaum ub uas yog nej yawg koob Yeej Tsab Lim thiab nrog rau tus huab tais Suav Foom Xees Yias nkawd nplua rog rov qab yuav tshwm sim muaj nyob rau tsib xyoos tom ntej no. Mas nyob rau lub sij hawm tsib xyoos tom ntej no mas yuav muaj xob nroo, yuav muaj huab dub, yuav muaj ib sab tes laug ib sab tes xis los mus ntaus cim nyob rau lub tshav rog. mas yuav yog ib qho uas txaus ntshai heev li na me tub Muj Lam na. Mas koj yuav tsum mus nrhiav kom tau koj tus tij laug Luj Yam los yog mus nrhiav kom tau lub vaj loog huab tais Tsab Xyooj Mim, es koj mus qhia tej teeb meem ib puas tsav yam li no rau tus huab tais Tsab Xyooj Mim thiab nrog rau cov thawj hauv rog sawv daws, kom huab tais Tsab Xyooj Mim nws nrhiav kom tau cov tub rog kom coob li coob tau. Vim tam sim no tus huab tais Vaj Ntxwv nrog rau tus huab tais Mooj Mim Nuaj, huab tais Ceej Seem, nrog rau tus huab tais Tsav Toog, lawv plaub tug huab tais ntawm no koom tes yuav tab tom npaj mus rau tsib lub xyoos tom ntej no, kom lawv cov tub rog coob txaus muaj li ntawm 100 tawm txhiab leej tus tub rog. Thaum lawv cov tub rog coob txaus lawm, lawv cia li tib teg tuaj mus tsoo kiag kom huab tais Tsab Xyooj Mim lub vaj loog tawg kom tag xwb. Yog li yuav yog ib nplua rog uas loj thiab txaus ntshai. Yog li kuv vam thiab cia siab hais tias koj yuav mus nrhiav tau huab tais Tsab Xyooj Mim lub vaj loog, thiab mus piav qhia ib puas tsav yam li no rau huab tais Tsab Xyooj Mim. Yog li thaum tus txiv yawg laus laus ntawd piav thiab qhia ib puas tsav yam li no rau Muj Lam mloog tag, Muj Lam thiaj li txawm txhos caug ntua thiab txawm hais kiag rau tus txiv yawg laus laus ntawd tias, Txiv yawg, ua koj tsaug ntau uas koj tseem piav thiab qhia ib puas tsav yam rau kuv ua me nyuam thiab. Koj yog ib tug neeg uas paub tab thiab ib tug neeg uas paub tob kawg nkaus li. Yog li thov ua koj tsaug ntau thiab kuv cog lus hais tias kuv yuav tsum ev koj cov lus, nqa koj cov lus, thiab taug kev mus nrhiav kom tau huab tais Tsab Xyooj Mim lub vaj loog, thiab yuav mus nrhiav kom tau kuv tus tij laug. Kuv mam li muab cov lus uas koj tau tham thiab tau piav los mus no coj mus piav thiab qhia rau tus huab tais Tsab Xyooj Mim, kom nws npaj tub rog kom coob txaus, peb mam li sawv tawm tsam nplua rog uas nyob rau tsib xyoos tom ntej no. Yog li thaum Muj Lam nws txhos caug pe ob pem thiab hais li no tas rau tus txiv yawg laus laus ntawd, tus txiv yawg laus laus ntawd thiaj li txawm teb rau Muj Lam hais tias, Me tub, nyob rau ntawm kuv yeej tsis paub ntau npaum li cas, tiam sis kuv tsuas yog ib tug uas los mus qhia tej xwm txheej li no rau koj xwb. Es yog li tej zaum kuv yuav tau mus lawm, yuav tag kuv lub sij hawm caij nyoog lawm. Yog li thaum tus txiv yawg laus laus plaub hau dawb paug ntawd hais li ntawd tag nrho, nws thiaj li txawm taug kev mus ploj rau puag tim ntug zos, ces txawm cia li pawv lawm, txawm cia li tsis pom mus rau qhov twg li lawm. Yog li thaum ntawd Muj Lam nws thiaj li txawm xav zoj rau nruab siab tias ua li cas txawv luaj li, thiab tsis tas li ntawd tus txiv yawg laus laus no yog leej twg tiag ne, ua li cas nws ho lam los mus nyob ntawm no thiab lam los mus qhia li no rau kuv, thiab tsis tas li ntawd los nws txawm cia li ploj thiab yaj ntshis mus lawm. Thaum ntawd ua rau Muj Lam kuj xav tsis txog thiab kuj xav tsis tau dab tsi li. Muj Lam nws yeej tsis xav dab tsi ntau, nws txawm xav rau nruab siab hais tias nyaj yuav tsis muaj dab tsi. Tam sim no qhov kuv yuav ua ces tsuas yog tias nrawm nroos thiab mus nrhiav lub vaj loog huab tais, thiab mus qhia rau tus huab tais Tsab Xyooj Mim lawm xwb. Yog li thaum no Muj Lam nws txawm taug kev ceev nrooj los mus lawm. Yog li qhov uas tus yawm txiv los yog tus txiv yawg laus laus ntawd no mas kuv yuav tham me ntsis kom nej sawv daws ho tau taub thiab. Nyob rau qhov tseeb ntawm tus yawm txiv laus laus ntawd nws los mus nyob rau ntawm Muj Lam los yog tias los mus qhia li no rau Muj Lam, mas vim yog tus yawm txiv los yog tus txiv yawg laus laus ntawd, nws twb yog tus huab tais Hmoob uas dhau 400 lub xyoo los mus ntawd, uas tus huab tais Hmoob muaj lub npe xwm li yog huab tais Yeej Tsab Lim. Yog li tus txiv yawg laus laus ntawd ces txawm yog tus huab tais Yeej Tsab Lim xwb. Nws los mus piav thiab qhia li no rau Muj Lam kom nws mus qhia rau huab tais Tsab Xyooj Mim, vim nyob rau tsib lub xyoos tom ntej xwb, mas nkawd nplua rog uas raug lub ntuj txiav txim ntawd yuav rov qab raug lub ntuj tso los mus, kom cov tub rog sawv daws rov qab los mus sib tawm tsam thiab ua ib nplua rog kom loj txaus. Yog li nyob rau ntawm tus txiv yawg laus laus ntawd qhov tseeb mas nws yog tus huab tais Yeej Tsab Lim xwb, uas yog Muj Lam lawv tus txiv yawg koob nyob rau 400 lub xyoo dhau los. Yog li qhov tseeb ces nws yog li no xwb. Nyob rau ntawm tus txiv yawg ntawd tsis yog ib tug uas yuav yog hais tias yog ib tug neeg tseeb tiag los yog ib tug yawm txiv uas nyob rau qhov twg tuaj. Nyob rau ntawd mas tsuas yog ib tug ntsuj duab ntsuj plig uas los mus nrog Muj Lam sib tham, Muj Lam pom xwb, tiam sis lwm tus yeej tsis paub thiab tsis pom hais tias yog Muj Lam tham lus nrog rau leej twg li. Thaum ntawd lawv pom mas lawv yeej xav hais tias Muj Lam yog neeg vwm los yog neeg npab lawm. Tiam sis thaum ntawd Muj Lam nws los mus lawm kuj ua rau lawv xav tsis tag thiab lawv kuj tsis paub txog hais tias ua li cas Muj Lam tham tham tag li ntawd Muj Lam txawm cia li taug kev los mus lawm. Yog li lub caij nyoog thaum ntawd Muj Lam nws txawm taug kev los mus ib hnub dhau rau ib hnub, ib hmo dhau rau ib hmo. Muj Lam nws txawm los mus txog rau puag nraum ib lub zos. Nyob rau lub sij hawm thaum Muj Lam los mus txog rau puag nraum lub zos no, ua li cas yog ib lub zos uas pos huab niab, yog ib lub zos uas ua nag tshauv tshiab tshis los mus no no tas zog. Muj Lam nws maj mam taug kev los mus rau hauv lub zos. Muj Lam nws los mus txog rau hauv lub zos hauv kuj muaj cov niam txiv kwv tij neej tsa, lawv kuj ua cov kiab khw nyob rau ntawm tej ntug kev, kuj muaj tej ncuav qab zib mus rau tej nyuag khoom xiam laj xiam xwm nrog rau tej nyuag qij do zaub txhwb los mus rau tej nyuag nqaij pawg lug rau qab kev thiab qaum kev. Nyob rau ntawm cov niam txiv laj mej pej xeem lawv kuj tuaj mus ncig yuav thiab qw nrho tsuam lam uas lom zem xauv npo. Yog li thaum Muj Lam nws los mus ncig rau hauv lub zos hauv, Muj Lam mas nws yeej ev rawv ib lub hnab thiab. Yog li thaum ntawd Muj Lam nws tsis paub hais tias nyob rau lub zos hauv muaj ib pab neeg phem los yog muaj ib pab neeg huab noj huab haus txeeb nyiaj. Thaum Muj Lam nws los mus tab tom yuav los dhau ntawm ntug zos ntawd xwb ua li cas, tab tom thaum ntawd muaj ib pab neeg coob coob tab tom los mus txog ntua rau ntawd thiab ua li cas Muj Lam nws twb tsis nco qab. Nyob rau ntawm Muj Lam ib sab xyov yog leej twg txawm cia li los mus rub zog Muj Lam lub hnab lawm. Tiam sis nyob rau hauv Muj Lam lub hnab hauv nws tsis muaj dab tsi, tsuas yog muaj tej nyuag khaub ncaws hnav xwb, tej nyiaj txiag ces nyob rau ntawm Muj Lam lub cev los yog Muj Lam tus kheej tag lawm. Yog li thaum ntawd Muj Lam thiaj li txawm raws ceev nrooj mus ib nyuag pliag, ua li cas Muj Lam txawm pom muaj li ntawm tsib tug neeg looj ntsej muag tag nrho, npog cov phuam dub vas tag nrho ntawm lub ntsej muag, pom ob lub qhov muag xwb tab tom muab Muj Lam lub hnab tshawb tshawb, muab cov khaub ncaws mas pauv nplawg ntias rau ntawm tej. Yog li thaum ntawd Muj Lam nws thiaj li txawm los mus txog ntua rau ntawd, Muj Lam thiaj li txawm hais kiag rau tsib tug neeg phem los yog tsib tug neeg npog ntsej muag ntawd tias, cov phooj ywg, nyob rau ntawm kuv twb tsis tau li cas rau nej, ua li cas nej lam los chua kuv lub hnab li no lawm? Puas yog hais tias nej yog cov neeg uas txeeb nyiaj los yog ib co neeg huab noj huab haus? Yog hais tias nej tsis xav tuag ces nej cia li muab kuv lub hnab thiab muab kuv cov khaub ncaws rov qab ntim zoo zoo rau hauv muab cev los rau kuv xwb. Ho yog tias nej tseem tsis tuaj yeem ua li kuv hais thiab, kuv yuav rho kuv rab ntaj ntawm no los mus muab nej cov caj dab txiav kom tu nrho xwb ntag. Yog li thaum Muj Lam nws ua tawv tawv li no rau tsib tug neeg npog ntsej muag ntawd thiaj li txawm muaj ib tug luag luag txawm los mus txog ntua rau ntawm Muj Lam, txawm hais kiag rau Muj Lam hais tias, koj tus nyuag ntsej muag me nyuam kas yaus ntawm koj, kuv saib zoo li koj nyuam qhuav tso mis xwb los sav li cas koj yuav hais lus muaj plhus ua luaj li. Koj puas paub tias peb cov ntawm no yog leej twg? Peb yog cov heev tshaj plaws thiab muaj txuj loj thiab siab tshaj plaws nyob rau hauv lub nroog no. Yog hais tias koj tsis xav kom peb tsib tug ntawm no los mus muab koj tsuj zoo li tsuj dev ces koj cia li khiav tawm hauv peb lub nroog no mus tam sim no xwb. Thaum tus neeg npog ntsej muag los mus hais li no tas rau Muj Lam, Muj Lam nws yog ib tug neeg uas muaj txuj thiab yog ib tug neeg uas siab luv heev thiab. Muj Lam nws thiaj li txawm rho hlo nws rab ntaj los mus txiav tib teg dhau plaws. Ua li cas nyob rau ntawm plaub tug tub sab tua neeg los yog plaub tug tub sab huab noj huab haus ntawd ntsia rau saum lawv tus kwv tij ua li cas pom lub caj dab swb zog ntog lam, pom lub cev co co txawm cia li vau nrov toog ntshav ntws si txhuav ntso. Thaum ntawd ua rau plaub tug tub sab tua neeg ntawd mam li yoob tag thiab mam li ceeb tag. Lawv mas ntsia rau ntawm Muj Lam rab ntaj ua li cas pom ntshav ntws si nrog tuaj tauj rau puag pem lub hau ntaj. Yog li thaum ntawd Muj Lam nws thiaj li txawm hais kiag rau plaub tug neeg tua neeg ntawd tias, yog tias nej plaub tug ntawd nej tsis xav tuag li nej tus phooj ywg ntawm no, nej cia li muab kuv cov khaub ncaws ntim kom tag nrho rau kuv lub hnab, maj mam muab cev zoo zoo los rau kuv xwb. Ho yog hais tias nej xav tuag li nej tus phooj ywg thiab xav kom kuv rho kuv rab ntaj ntawm no los mus txiav nej plaub lub caj dab ntawm nej, ces nej cia li rho nej cov ntaj thiab tas li nej yog txiv neej yawg los mus tawm tsam rau kuv tam sim no xwb. Thaum Muj Lam nws hais tag li no rau plaub tug neeg tua neeg ntawd, plaub tug neeg tua neeg ntawd thiaj li txawm qw hij huaj rho hlo lawv cov ntaj yav tod los mus nrog Muj Lam sib tua nthawv nthav. Thaum ntawd Muj Lam nws thiaj li txawm xuas nws rab ntaj kiv thiab lais ob peb teg ntawd, ua rau plaub tug neeg tua neeg ntawd txawm cia li tso lawv cov ntaj thiab poob nrov nrib nreeb rau hauv av. Thaum ntawd pom lawv plaub lub cev txawm cia li vau nrov toog tuag xyab luag zooj nyoos rau ntawd. Thaum plaub lub cev tuag ntawd tuag tag lawm, Muj Lam nws thiaj li txawm maj mam mus khaws tsuag tsuag nws cov khaub ncaws los mus ntim tsuag tsuag hauv hnab. Muj Lam tab tom sawv tsees, ua li cas Muj Lam txawm pom ib tug hniav ntaj los mus twb nkaus rau Muj Lam lub caj dab. Thaum ntawd Muj Lam thiaj li txawm maj mam sawv thiab maj mam tig los mus saib ua li cas, yog ob tug tub rog uas nyob rau puag tom lub nroog Nas Xas, uas yog ob tug thawj tub rog thiab. Nkawd txawm los mus twb nkaus ntaj rau Muj Lam caj dab, txawm hais kiag rau Muj Lam hais tias, thawj hauv rog Muj Lam, ua li cas koj lam nyiag kev khiav tuaj mus ntsiag to li no? Yam tsis tau kev tso cai los ntawm huab tais li. Yog li koj cia li nrog wb mus tam sim no thiab mus lees koj lub txim txhaum xwb. Yog tias koj tseem tawv tshaj qhov no tod, wb yuav rho ob rab ntaj no los mus muab koj lub caj dab txiav thiab nqa coj mus rau huab tais tsav toog xwb. Yog li thaum ob tug tub rog los yog ob tug thawj tub rog hais li no tas rau Muj Lam, Muj Lam thiaj li txawm teb rau ob tug thawj tub rog ntawd tias, ob tug thawj tub rog, nyob rau ntawm neb thiab kuv peb ib txwm noj ua ke haus ua ke, ib txwm mus ntaus tsov ntaus rog ua ke nyob rau puag tom tshav rog. Yog li kuv tsis xav kom neb los mus tawm tsam nrog rau kuv thiab kuv tsis xav tawm tsam nrog rau neb qhov zoo tshaj. Neb cia li rov qab mus rau puag tom vaj loog xwb, thiab mus hais rau huab tais hais tias neb tuaj nrhiav tsis pom kuv. Ho yog neb tseem tawv dhau kuv cov lus no thiab, kuv yuav rho kuv rab ntaj ntawm no los mus txiav neb lub caj dab xwb mas thiaj tag. Vim tam sim no nyob rau puag tom lub vaj loog Nas Xas nws tsis yog kuv lub lawm, thiab tus huab tais tsav toog nws yog ib tug huab tais uas siab phem lim hiam. Nws yog ib tug neeg uas rov taw tuam ntuj rau peb haiv Hmoob lawm. Tam sim no peb cov Hmoob yuav tsum koom tes nrog tus huab tais Tsab Xyooj Mis tawm tsam nrog rau plaub tug huab tais uas yog huab tais Tsav Toog nrog rau huab tais Ceej Seem thiab huab tais Vaj Ntxwv, nrog rau huab tais Mooj Mis Nuaj. Tam sim no plaub tug huab tais no tab tom yuav los mus sawv tawm tsam peb haiv Hmoob, kom peb Hmoob tsis muaj ib lub teb chaws, tsis muaj ib lub vaj loog nrog luag tswj nrog luag kav. Yog li tam sim no kuv yuav tsum mus koom tes nrog rau huab tais Tsab Xyooj Mis tawm tsam nrog rau cov tub rog Suav, vim kuv tsis xav pub kom peb haiv Hmoob raug lwm haiv neeg muab caij tsuj zoo li tej dev los yog zoo li tej tsiaj. Yog li neb cia li rov qab mus tam sim no xwb. Thaum Muj Lam nws hais li no tas rau ob tug thawj tub rog, ob tug thawj tub rog ntawd thiaj li txawm luag luag txawm hais rau Muj Lam hais tias, koj tus nyuag Muj Lam ntawm koj, ua li cas koj nyuam qhuav yog ib tug thawj hauv rog thiab tshaj lij xwb koj yuav mus muaj plhus npaum li koj? Koj yuav xav kom wb muab koj khi rau ob tug nees cab los yog koj yuav los mus nrog wb zaum zoo zoo thiab mus rau puag tom vaj loog? Yog li thaum ob tug thawj tub rog ua heev hlo li no rau Muj Lam, Muj Lam nws thiaj li txawm npau taws vog, Muj Lam rho hlo Muj Lam rab ntaj los mus tuav ntawm tes, thiab txawm tsa hlo tuaj mus rau saum ob tug thawj tub rog, txawm kiag rau ob tug thawj tub rog hais tias, yog neb heev tiag, neb kuj rho neb ob rab ntaj los mus nrog kuv tawm tsam tiv ntsej tim muag kiag ntawm no. Thiab tsis tas li ntawd, txoj kev tawm tsam nyob rau zaum no peb tsis tawm tsam kom muaj tus yeej tus swb los yog kom muaj tus ploj tus tuag, tiam sis mas kuv hais li no, yog hais tias neb muaj peev xwm rho neb ob rab ntaj ntawm neb los mus txiav kom raug ob ntag los yog hais tias neb txiav ib leeg ib ntag kom raug rau kuv, kom pom ob lub qhov ntaj los ntshav liab vog, ces kuv mam li nrog neb mus. Ho yog hais tias neb tua tsis raug kuv nqaij ntuag ntshav nrog, yog hais tias kuv tua raug neb ib leeg ib ntag lawm, ces neb cia li rov qab xwb neb puas kav? Thaum Muj Lam nws hais tas li no rau ob tug thawj tub rog, nkawd thiaj li txawm luag luag txawm teb rau Muj Lam hais tias, ua li ntawd los yeej tau kawg, siv kom tag nrho koj lub peev xwm los mus tawm tsam nrog rau wb. Yog li tib txhij thaum nkawd nyuam qhuav nkag los txog ntua thiab ib tug ya ntov tuaj xwb, Muj Lam nws twb rho nws rab ntaj txais thiab txiav ib teg mus ua rau ib tug thawj tub rog twb to ntshua ib kab poob nrov poog rau tom ntej lawm. Yog li thaum tus thawj tub rog ntawd raug Muj Lam muab txiav ua nws ib kab to ntshua los ntshav liab vog, poob nrov poog rau tom ntej tod, Muj Lam thiaj li txawm dhia tib plhaw tom no mus nrog ib tug sib tua nthawv nthav ua rau ob rab ntaj mas nrov nrib nreeb, ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau hauv lub nroog hauv mas ceeb tag thiab yoob tag li. Lawv thiaj li txawm khiav mus nkaum tag nrho. Tib pliag ntawd Muj Lam nrog tus thawj tub rog ntawd sib tua ib nyuag pliag, Muj Lam txiav ib teg mus, tus thawj tub rog ntawd txiav ib teg tuaj ua rau ob rab ntaj los sib txiav mas nrov nreeb, koj swb zog nrov ziag dhau plaws rau kuv sab tod, kuv swb nrov ziag dhau plaws rau koj sab tod lawm thiab. Yog li tib txhij thaum ntawd Muj Lam kiv hlo ntaj thiab kiv ib ncig tod los mus txiav tib teg ua li cas tib txhij thaum ntawd nyob rau ntawm tus thawj tub rog ntawd tab tom kiv ib ncig los mus thiab. Tiam sis nyob rau ntawm Muj Lam nws yog ib tug neeg uas tsawj teg tua ntaj tau ceev heev li, yog li Muj Lam rab ntaj nws xub kiv los mus txog ua ntej thiaj li txiav tib teg rau tus thawj tub rog ntawd ib sab tav ua rau to ntshua ntshav ntws si liab vog. Thaum ntawd Muj Lam muab Muj Lam rab ntaj ntxig nplho rau hauv nab ntaj thiab txawm hais kiag rau ob tug thawj tub rog ntawd tias, ob tug thawj tub rog, tam sim no neb raug kuv txiav ib leeg ib ntag lawm, neb yuav tuaj yeem rov qab caij nees mus zoo zoo xwb los yog neb yuav tuaj yeem kom kuv muab neb ob lub caj dab txiav thiab muab txawb zoo zoo rau saum ob lub nra nees los yog saum ob tug txiv nees no ob lub nrab qaum, es thauj neb ob lub taub hau mus rau puag tom vaj loog los yog neb yuav mus neb zoo zoo xwb. Yog li thaum ntawd ob tug thawj tub rog thiaj li txawm tsis tham dab tsi ntau, nkawd thiaj li txawm rov qab los sam plhuav rau saum nkawd ob tug txiv nees, sam nees ntws mus lawm. Yog li thaum ob tug thawj tub rog ntawd mus lawm, Muj Lam los nws kuj taug kev ceev nrooj tuaj mus lawm thiab. Yog li thaum ntawd cov niam txiv laj mej pej xeem thiaj li txawm paub hais tias Muj Lam nws yog ib tug thawj hauv rog loj nyob rau puag tom lub nroog Nas Xas. Thaum ntawd thiaj li ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem zoo siab thiab paub txog tus thawj hauv rog uas ntaus tsov ntaus tog rau tshaj lij heev. Thaum ntawd Muj Lam nws maj mam taug kev los mus nrhiav, los mus noog ib lub zos dhau rau ib lub zos. Thaum ntawd Muj Lam kuj los mus ze zuj zus rau ntawm huab tais Tsab Xyooj Mim lawv lub vaj loog lawm thiab. Yog li nyob rau Muj Lam los yog nyob rau Luj Yam nkawd ob kwv tij ntu me ntawm no, kuv dab neeg ntiaj teb channel yuav muab tham coj los mus xaus tso tseg li no xwb. Es peb mam li soj qab thiab los koom mloog nyob rau ntu tshiab los yog ntu txuas ntxiv tom ntej no. Nyob rau ntu txuas ntxiv tom ntej no tseem yuav yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li thiab tsoom mloog sawv daws. Yog li ua tsaug ntau rau kuv tsoom fan, tsoom phooj ywg, nrog rau tsoom niam cov txiv, tsoom tub cov ntxhais txhua leej txhua tus thoob plaws lub qab ntuj no uas nej sawv daws kuj tseem laug zias nej lub sij hawm muaj nuj nqis los mus koom nrog rau kuv nyob rau thaum pib tuaj txog rau thaum xaus no thiab es thov ua nej sawv daws tsaug ntau ntau. Thov kom nej txhua tus tsuas tau txais thiab tau ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es peb sawv daws mam li sib ntsib dua.